plus épais. Et puis ça reste au niveau de la tige. Pour que ça cicatrise. Voilà, exactement. Ok, comme ça. Bonne journée, bon appétit, au revoir. Je dis plus tard pour la bague. D'accord, ok. Au revoir. La bague, il y a une bague au nom de la dame là. Barocco. Barotto, ouais. C'est pour jeudi la bague. Tu veux du son? J'enlèverai. Barotto. J'ai dû la donner à faire. T'as dû la donner à Agnès. Voilà dans les paquets d'Agnès. C'était une soudure qu'il fallait faire sur sa bague. Eh bien, je pense que c'est Agnès qui doit l'avoir.